Allinchamusqas kachukun pichus chimparimunku kay kanalman. Imaynalla llaqtamasis, imayna kakusankichis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan kay uyarikusun Underclips nisqata, imarayku huk suscriptor mañamun paypa sutin Carter B. Chantapis qayna qhawarqanchis huk grupota askhata takiy runaswan. Chaypa grupukta karqa Bombakillas nisqa. Chay Carter B información saqimun kay qillqamuwan nin leeripusqaykichis. Hola, muchas gracias por tu video reacción. Bombaquillas es un proyecto independiente de rap. Abarcamos todo nuestro país, somos como Pisa Rap, pero en Undercroms XD, nin. Entonces kay takiy runasqa huk proyecto tiyan, chayraykus tantakunku paykuna ñawpaqman yanapanakunku ñawpaqman rinanpaq. Imarayku recién qallarisanku o quizás unayñachus qallarinku, pero si paykuna tantakunku chayri es que fuerza kananpaq, fuerza kallpachakunanpaq paykuna ñawpaqman rinankupaq. Entonces noqa nini gracias información agradecikuni información imaynatachus qillqamunku kaypi kunan ñawiripuykichis qankuna chanta uyarinaykichispaq. Chantapis pay mañallantaq qhawananchista inmortal cultura más runas más que nunca nisqa chay takiyta uyarikusun. Pay grupoqa Underclips sutikun. Kunan parlarisaq castellano qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. Como ya saben ustedes, mi nombre es Maggie, yo les hablo desde España. También les doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Hoy vamos a ver a Underclips a petición de Carter B, que también nos ha dado una información de ayer que hemos visto a Bombaquillas, que era un grupo de cantantes de tanto de Ecuador como de Perú. Habían varios cantantes, pero en la cual él informa y dice: hola, muchas gracias por tu video reacción. Bombasquillas es un proyecto independiente de rap, abarcamos todo nuestro país, somos como Pisa Rap, pero en Undercroms XD. Entonces Pisa Rap también ya lo veremos de qué se trata. Muchas gracias por la información, Carter. Con mucho gusto voy a reaccionar a la canción que tú me pides. Aquí estamos para ayudarnos entre nosotros. Quechua tiene que salir adelante, no tiene que perderse. Y eso es lo principal de este canal. Y ya luego también hay otro proyecto muy grande que poco a poco espero que se haga realidad. Y cuando se haga realidad también festejaré y les diré ya una vez hecho realidad el proyecto. Bueno, sin más que decir, vamos a ver el vídeo e Inmortal Cultura Más que Runas. Del campo a la ciudad. Hoy hemos vuelto más runas que nunca. Hoy hemos vuelto más runas que nunca. Hoy, hoy regresamos más runas que nunca. Con estas mezclas tan solo se asustan. Prefieren aprender a aprender un león y niegan, denigran su cosmovisión. El que no estaba muerto andaba aprendiendo quichua por vanidades extranjeras. Ahora se encaprichan antes de ser gringo. Oiga caballero, descubra sus raíces. Eso es lo primero. ¿De dónde vienes? ¿De dónde venimos? Aparentar ser otro no tiene sentido. Como los escritores que aparecen en el presente quieren ser conscientes y no son ni gente. Hoy hemos vuelto más runas que que nunca. Hoy hemos vuelto más runas que nunca. Naruna pakan, kaytakikunaka waklininka, shinapas shukunaka, kayta uyanka, kayta uyanka. Ha llegado la hora, hemos fusionado. Wow, wow, me alegro mucho por estos jóvenes que están empezando a apreciar su cultura, empezando a conocer, como ellos dicen, su cosmovisión, ¿no? Wow. No pensaba que tenían tan buenas letras. Underclips. Me sorprende, me agrada. Estoy otra vez feliz, con nuevas sensaciones. Yo pensé que era la única que pensaba que nuestras culturas indígenas, todo lo que es ancestro, gracias a ellos existimos. ¿Por qué les digo? Por eso dicen del campo a la ciudad, porque antes la gente, en la ciudad sí había gente, no digo que no, pero la gente que ha emigrado a las ciudades, la gente que hoy en día existe en las ciudades. Quizás muchos se avergüenzan de su raíz. Puedo entender, porque muchas veces han sido quizás psicológicamente o no sé, lastimados por la gente que también es indígena, pero no saben sus raíces. No saben de dónde es su abuelo o su tatarabuelo, no lo saben, piensan que porque han nacido en la ciudad son mejores que otras personas, pero como veo que no, que hay también gente que piensa igual que yo, diferente, que todos somos iguales, que tenemos que conocer primero lo nuestro y luego lo demás. No estoy diciendo que no, es bueno abrirse, es bueno conocer otras culturas, es bueno porque se aprende mucho, pero conociendo lo que es el nuestro, lo que es nuestro idioma, nuestra idiosincrasia, como se dice, no perdamos eso. A mí me ha hecho feliz escuchar esta canción. Felicidades a Underclips, a todas las personas o no sé, todos los cantantes que están formando el, también este, no sé, es un grupo que se han formado de puro cantantes que están empezando a llevar adelante lo que es el quechua y las ideas propias. Eso es lo que vale. Cuando una persona estudia, cultiva su mente, tiene ideas propias, no hace que entre otras ideas de otras culturas, porque aquella persona que no está preparada, que no lee libros, que solamente ve y ve que otros países y ve videos donde te informan, y si no sabes nada de historia, eso es lo único que sabes y es lo único que estás percibiendo en tu mente y es lo único que piensas que existe. Pues no, hay que informarse, hay que conocer muchas cosas para salir adelante. Si queremos salir adelante se gana con la inteligencia, no con la apariencia. La apariencia lo puedes tener de mil maravillas, se puede decir, pero si esto está vacío no sirve de nada. Primero hay que amueblar la cabeza y luego es de afuera. Si no está amueblada tu cabeza, si no está llena de información, ¿de qué sirve que luzcas algo bueno? De nada. Gente, estoy muy alegre. No gané ni llaqtamasis. Ancha kusisqa kani, imaraykuchus kay waynas lluqsimunku takispa sumaqta qhichwa parlayta. Chantapis nini, paykuna ñapis t'ukunkuña, manaña ñawpaq hinachu, ñawpa abuelos ninchis hinachu, paykuna sientes kanku, pero mana chikata umakuqchu kanku, mas chikata t'ukuqchu kanku. Pero kunan kay jóvenes sumaqtaña t'ukunku, paykuna ninku riqsinaraq imaynachus culturanchis, imaynachus maypichus llaqtanchis, riqsinara chayta, chayman riqsimuna waq culturatapis. Ari, cierto chayqa. Chantapis nini, Imayna ñuqanchis lluqsisunman ñawpaqman? Umachakuspa, t'ukuspa, librusta leespa. Mana leenkichu librutaqa, imatachus pipis nimusonqa chayta hap'ikunkichik, qampaq cosalla kanqa. Pero mana qan hinachu kanayki tiyan, leenayki tiyan librosta chaypi qillqasqa, chaytataq leeytawan umaykipi piensarinayki tiyan, qampata pensamientosniyki qampata kanan tiyan, ma waqpatachu. Chantapis imaynata ñawpaqman risun estudiaspa, kay umapi hunt'achina tiyan información, yachayta hunt'achina kay uma ñawpaqman rina. Ñawpaqta abuelosninchis imawan defiendekuq? K'aspiwan, flechawan, rumiwan. Kunan hinallatapunichu defiendekusun? Manaña, mana chay sirvinñachu. Kunan ñuqanchis atipananchis tiyan pitapis, pi runamasitapis kaywan, umawan. Man sirvinchu p'achayki sumaqchus manachus, ma chay sirvinchu. Imapaq sirvin p'achayki si kay umaykipi ch'usaq chay? Mana sirvinchu. Kaytaraq hunt'achina tiyan, umataraq hunt'achina yachaymanta, chaymanta sumaq hunt'achiy imamantapis p'achaykitapis sumaq churakuy, arí, porque umaykipi sumaq hap'ikunki tukuy ima chayri ni pipis nimansunqachu. Indio kanki nisuqtin, ima indio qampaqri ninayki tiyan, ima indio? Imataq qampaq indio? Indiopis kakusani, ima importasunki nina. Qanman ima perjudicasunkichu, indio kaspachu nuqa suwaykichu, wañuchiykichu, qhillachu kani, imataq kani indio kaspa? Chayma p'inqay, suwa, llulla, wañuchiy runa, chaykuna p'inqay. Chanta indio ma p'inqaychu. Chayta umaykichispa hap'ikuychis ñawpaqman rinapaq. Uyariwankichis. Entonces kunan qhawarikunallapuni kaypi kay takiy qhichwapi castellanupi takimusan gente. Todo lo que está diciendo en quechua lo están poniendo en la traducción. Me gustaría que lo lean para que lo entiendan. A ver, vamos a seguir viendo. Nuestra cultura con ritmos universales que nos dieron la apertura. Salimos pocos que tenemos diferentes idealidades, manteniendo lo nuestro con nuevas modalidades, fortaleciendo nuestros pensamientos en las comunidades sin opacarnos ante muchos siendo falsas entidades. Todo lo que obtenemos es por todo lo que hacemos. Alegrémonos, sangre quichua poseemos. Runa pakan, kaytakikunaka waklininka, shinapas yukunaka, kayta uyanka, kayta uyanka. Ñami urmajuka, wakikunarikuka, makitamikuka, kunan tigrarkami ashtawan runa tukushpa. Hoy hemos vuelto más runas que nunca. Ñami urmajuka, wakikunarikuka, makitamikuka, kunan tigrarkami ashtawan runa tukushpa. Hoy hemos vuelto más runas que nunca. Hoy hemos vuelto más runas que nunca, más runas que nunca, más runas que nunca. Hoy hemos vuelto más gentes que nunca. Cuando dices runa, runa es gente, más gentes que nunca. Wow. Eso es Ecuador, me gustaría que me comenten. A ver, escuchemos. Wakinkuta ushapashami mashi. Ñuka yuyaypi yuyani ñukanchikpa rukumu runaku kashkamantaka ñukanchik shimikuna chinkashpa chari alli kanman yashpa ñuka yuyapani. Ñuka ñutukunamanta kallarishpallata kunanpika casi pinkanaychinkari ñukanchikpa shimikuta. Mishukunapa shimipilla yacharishpa chay kunanpi jovenkuna ñukanchikpa kashkamantaka ñukanchikpa shimiku katishpa tiyashpa na chinkashpa chari alli kanman yashpa yuyaykuta yuyapani. Chaymi kikinkupa shutikua Ñuka shuti Alfonso Morales kapani. Alfonso Morales mi kaparka. Kay punllakunapimi ñukanchimantallata kunkanajunchik kay llankaykuna, kay yuyaykunata mi chinkachinajunchik. Es triste saber que en estos tiempos los jóvenes nos dedicamos a otras cosas Estamos olvidando las enseñanzas de nuestros abuelos, estamos negando nuestra propia existencia. Desde Inmortal Cultura tratamos de no solo rescatar, sino innovar nuestra cultura quichua, reconocernos como quichuas, como runas, y trabajar conjuntamente con los que nos den la mano y puedan sentirse parte de nosotros, parte de nuestra cultura. Y gracias a Bumbat Quilas, que también está colitando con esto, y Inmortal Cultura, tenemos más proyectos de estos para sacar al aire de lo que somos y lo que tratamos de expresar. Wow. Bueno, gente, ¿qué puedo decir yo? Lo han dicho todo. Espero que las personas, los jóvenes o los señores, señoritas, todos los que me están escuchando, empecemos a amarnos tal como somos. No pretendamos ser algo que no somos. Quizás yo era la única loca en pensar que el quechua teníamos que sacar adelante, no olvidar, con nuestras ideas propias, con nuestros pensamientos propios, hacer un cambio, porque es de nosotros la tierra, no es de otras personas, es de aquellas personas que trabajan día a día en el campo. De esas personas hemos nacido entre generaciones y generaciones, son los que estamos en las ciudades. No tienen por qué avergonzarse. Entonces, hasta aquí, gente. Espero que les haya gustado. Cualquier cosa, comenten, dar like, dislike. Ya saben, pedir canciones que les gustan. No importa de otras culturas, se aprende. Pero también no olvidemos lo que nosotros somos. Quechuas parlantes, y además tenemos 36 naciones en nuestro país. No se olviden que si ustedes se olvidan, se van a olvidar de todo. Si nosotros nos olvidamos, eso se va a archivar en un archivo y nunca más va a haber, al menos que un historiador se anime a averiguar, como hoy en día siguen averiguando de los aymaras, de los quechuas, de los incas, de todo. Esperemos que no pase eso, ¿no? Bueno, ya está más qankuna imata piensa, imata t'ukurinkichis umaykichispi, noqaman sinchi gustarpawan, casi waqanipis. Imaynata chayta tannin, qonqapusqanku kay jóvenes, ama qonqanachu. Ama qonqanachu, qonqanqanku chayri, qonqasunchis chayri, tukuypis imatapis imaniwasun. Mana qonqananchischu tiyan. Ñawpaqman rinanchis tiyan, kay qhichwa parlayninchisman. Tukuy lenguas imachus tiyan llaqtanchispi hatarikuychis, parlariychis, ama qhipakuychischu, mana parlankichis chayqa chinkanqa, papellapi quedakunqa. Chaytachu munankichis? Mana, entonces hatarikuychis. Kay kamalla kachun waq video kama, chantapis qillqamuychis, imatachus piensakunkichis qankuna, imatachus takiy uyarimunankichis, qillqamuychis. Ma importanchu llaqtanchismanta, waq llaqtamanta, mana. Sumaq yachaqana waq llaqtamanta imaynatachus piensanku. Chayman hinataq piensarikuna noqanchispis. Ya? Chay kamalla kachun llaqtamasis, waq videopi tinkusun.